Komið sæl, þar að koma gestur til okkar hér í Hvítamáa. Já, ég segi þessi ungu maður, hann á besta aldri, hefur reyndar ekki stunda neitt nema sjómennsku og þannig kannski ekki nema. Kristín Pálsson heitir hann og búin að vera á sjó frá því að bann. Velkomin Kristín. Takk að verið. Hvernig byrjaður? 71. Hvað ertu gammal þá? Ég 16. 16. Var það algengt að strákar á þessum aldri færu til sjós svona snemma? Já, það var mikið þetta. Já, og á þessu tíma var megnið að strákar svona fyrir henni aldur. En maður hefur á tilfinningunni að sko að það hafi verið svona ákveðin hópur manna sem að fór til sjós. Ákveðin gerð af mönnum. Já. Er það rétt? Já. Hvaða módel var þetta og hvaða gerð var þetta? Já, nú mikið að margir strákar sem voru kannski voru ekki lengi í skóla og hættu og fóru til sjós. Hvað kláraði þú af skóla? Ég kláraði bara skildunum. Sko. Ég hefði enga tíma til að vera í skóla. Af hverju? Ég bara nennti ekki að læra og að bókina sko. Já. Ég fer eitthvað verklægt. Þú vildir vinna, var það það sem að var? Eða, já, ég held að vera það. Ég hefði bara ekkert áhuga fyrir seinna að vera kannski að læra. Eitthva. Já. En það var nátt úr því. Og það var ekkert úr því, því þá varstu komin að stað, þá varstu farin að fá laun og þá gastu ekki hægt. Nei. Er ekki ykkur svo liðis? Svo bara gaman, sjó. Tíma. Og hvað það sem að sko heillaði þig við sjóinn? Ég veit að pabbiðin var sjómaður. Já. Það bara félagskapur og bara allt í kringu þetta. Já. Nú... Vondveður, góðveður og allt. Bara... Þú segir vondveður? Það sé það gaman? Það var gaman oft í því, já. Er það? Það voru leti. En hvar byrjarðu? Á hvað skipi byrjarðu? Hvernig á þetta sér stað? Ég byrja á Kalbak, september 71 minnum við. Er það þá ekki sko síðutúari? Jú. Og Valdi Sigþórs, hann var búinn að vera á Kalbak sínu vori, sko. Já. Og hann fór með mig til Sverri Vald. Skiptjóra? Já. Sér þess ekki pláss. Þú fórstu heim til Sverris? Já, já. Talaði við hann. Hann réði. Hann réði, 16 ára. Já. Hvað, þú hringið í dyrabjöllinni og Sverri kem til dyra og hvað sagðið við hann? Ég ætla bara að sækja pláss. Já. hann skildu ennum frændi mér, sko. Já. Mástu hringið með Sverri? Já, ég var með hann, sko, fram í, já, 2 ár sennilega, svo þessi. Við skiptum með skipana eftir áramótin 1 og 2, já. Þá kemur Solbakur sem franski. Solbakur franski, þá er það orðin sko skuttóri? Já, fyrsti skuttóri sem kemur hérna heldig. Og þá er hinum bara, hvað, lagt eða? Nei, þá fara þeir af Harbak, ákjöf, við erum í sín áhöfn þar yfir. Já. Og við förum að Kalbak yfir á Harbak. Og Ketill heldig hafi farið með sín áhöfn á Sléttbak. Og svo held ég að Siggi Jó hafi haldið áfram með Sléttbak. Þannig að þetta voru þessi sko föstu sterku skipstjórar með sína áhöfn. Já. Fóru bara með allt með liðin þessi? Já, ég held að fara allir bara að Kalbak yfir sko. Hvernig var breytingin? Þetta var staðist lengra skipminni mig. Þetta var muna einhverju 3-4 metrum. Já. Og þetta var eiginlega sko miklu stærra skip. Já, en sko af sko síðutogara? Yfir á skuttogara? Já, ég fór yfir á Harpa, sko, það var náttúrulega bara síðutogari. Já, þú fórst yfir á annan síðutogara? Já, fór yfir á annan síðutogara. En svo var það svo honum í 2 ár og fyrir þaðan yfir á Solbank. Já, það er skuttogara? Já, það er skuttogara. Myndi sem maður hefur séð af ykkur sjómannum vinnandi á síðutogurum, þær eru ekki gæfulegar? Nei, það var mikið voru að spúa þessu. Og vera, menn voru alltaf aðgerðin með vinnuvellingar, gömlu vinnuvellingar. Já, gulu, frá Vír. Já. Var það sem að menn höfðu þá? Já, það var svona að byrja að koma gúmivellingar. Menn kunnu bara eitthvað nota, sko, það þældist bara fyrir þeir, sko. Já. Þá voru menn alltaf blautir. Alltaf blautir og jafnvel þegar að menn tóku þurra vellingar, þá bleittur áður og fór í þá. Já, það bara svo. Já. Þessi, það myndast einhvern veginn hit í höndunum, sko, þeir eru með hrarnir að vinna, sko. Já, þeir eru með hreyfingu. Já. Já. En
Var þetta það sem að þig langaði þegar þú fórst að athuga sig og fórst á sjó og það var vosmúð og kuldi og allt þetta? Var þetta það sem þig langaði? Já, ég held að hljóta að vera, já. Ég hefði líkt á hóður. Hvernig voru launin? Það var nú ekki sérstök launa á þessum síðu þóna. Það var ekki veiði með það í dag, sko. Nei. En voru kannski upp í 13-14 daga, kannski að fá einhver 100 tonn eða eitthvað. Já, já, já. Það er snarið því inn bara núna. Já, nú kannski fæst þetta á tíum sólarhringum eða eitthvað. Já, þannig að þetta er ekkit sambæri. Já, náttúrulega miklu færri skip í dag heldur að var hann, sko, þessu tíma, sko. Þannig að nú voru kannski 2-3 skip á leiðinni en voru kannski 100 í gamla daga, sko. 100 skip? Já, það bara svo borg. Svo halan og það stöðu, sko, það var alveg óheimjum að skipa það. Þannig að þú þekkir öll þessi mið, halamiðinn og allt þetta hérna fyrir vestan og... Já, ég þekki nú mikið mikið, sko. Já. En nú ertu komin í land. Já. Af hverju? Bara að heilsa hann, ég ekki upp meira, sko. Þú ert ekki nema 60? Nei, það bara... Skor okkur þó líki meira. Er sjómennskan sem sagt búin að sjúga úr skrokknum á þér allt sem að hægtir? Já, ég held að. Telurðu að það hafi þá verið sko frekar vegna síðutógarana eða hinna, vinnslutógarana? Ég held að fristitógarana, ég stóður á þátt í þess að standa í, við snirtibóri kannski í 12 tíma, heila mánuð, 12 tíma sólarhring. Já. Það tekur á. Og svo vaggar? Svo vaggar. Og þá þarf alltaf að vera að vinna á móti? Já, já. Já, á fullu. Já, það var ekkert, menn eða vera að vinna á fullu í, sko. Já. Það er ekkert slow motion í, sko. Nei, það er engar pásur. Já, menn fór og fengur sér reik, kannski, eitthvað. Kaffisopa? Já, nei, það var ekki kaffi á hristofan, sko. Það var bara klukka, á miðri vakt, þá var ég kaffi. En svo var ekkert vera. Og menn stóðu að allan tíma? Já, þetta var óheimi vinna á þessu. Já, já. En sko þegar þú kemur í land, ertu saknar þessa? Nei, ég held að það verið komið nóg, sko. Já. Það var skrokkur og hann að... Ég var nú að beit hérna síðasta árið, sko. Já, að austan. Að austan, sko, já. Sem var margrét. Maður svað á bekknu bara því að maður gæti ekki farið í koja því að það var bara kannski búið að kasta þeim að koma upp, sko. Og svo lengi hafa sig að klæða, sko. Já. Þannig að maður svað á bekknu nánast síðasta ári sem það var að sjó. Já, bara svona trébekk? Nei, það var nú svona þokkalegu bekk. Já. Sko. Það fór ekkert í kogi, sko. Komstu það ekki þangað eða hvað? Jó, ég komst þangað. Það bara ef maður svað í koginu, sko, þá var maður styrna alltaf upp. Þannig að maður var bara bekknu á þetta, síðan að vera klár. Alltaf klár? Alltaf klár, já. Þetta er dálítið merkilegt að hérna, hugsa sér þetta. En sko, svo náttúrulega þróast þetta hjá þér. Þú ferð á stærri og svona betri ja. Skip og allt, það er ekki? Jú, við vorum að Sólbaka og náttúrulega fyrst við tóri, sko. Já. Sér franski. Svo fórum við á Baldur Dalvíkur, sem allir loftskipti. Var honum í 6 mánuð eitthvað. Síðan fyrst í Hordafjara, vertið. Og á hvernig skip fyrir þá eða bát? Á steinunni, það var svona lítill bátur. Við varum á loðinu trolli þar, 1975. Já, já. Þar við fiskuðum við ekki neitt, sko, það var alveg lítið sem fiskuð. Voru það sjóið fiskuð ekki neitt? Nei, þetta gekk nú ekki, ekkert svakalega við, sko. Já, já, já. En hvað ertu gamalt þá? 25 ára. 25 ára? Já, já, hvernig var lífið í verbúðum og slíku? Herðu. Ég var nú að vesti þetta frá áramótið til fram í maí og þegar ég var búinn að selja sængina mína þá vantaði mig upp á 1000 krónur upp á farið heim. Þannig að þetta var ekki ferð til fjár. Þú varst ekki búinn að vinna þér fyrir farinu heim? Það var bara að djemma svo mikið hana. Já, og svo seldur sængina því það? Já. Hver geti hana? Ég man nú ykkur það var. Var þetta ekki góð sæng? Jú, þetta var fínur sæng. Alla sem hennar seldist hún. Og mandaði þið upp á til að komast heim. Já. Hver reddaði þið 1000 kallinu? Ég man ekki hvort þú að ég fekk að hefa Smára Björs eða valdi sig þú svo þetta líka. Ég held að Tóni Frandarsson, bróðir hans, hafði þurft að borga fyrir hann heim. Var það svona hjá okkur öllum? Var þá svona mikið? Hann
var rosalega djamma hann. Var bara djamma? Og rosalega gaman og maður sér ekki eftir einu einustu krónu. Er það? En var þá samt mikil peninga eðsla? Já, og svo var dýrt að vera hann, sko. Já. Það var þetta mötunit, ég held að það var dýrasta mötunit á landinu hann hjá Hortveríkonum. Já, var það? En var maturinn samkvæm því? Já, maturinn var fínt, sko. Já. Það var ekkert að því, Já. Sko. En þannig að þið sem sagt eruð á þessum báti, þið eruð eru svo í landi líka, hafið aðstöðuð þar og fóruð það í burtið því áttu einhver frí eða voruð þið bara á Hornafirði? Jú, var bara á Hornafirði, bara djemma þar og það var rosa gaman að vera. Já. Skemmt við þók hana. Á Hornafirði, já. Við vorum í Ingólfur Ásgeirsson, bróðir Halldórs Ásgeirs, hann var skipstjóri. Já. Og það var alveg gátt að rákur, hvað við djemmuðum. Já, er það? Já, ég held að hann. En mættu þið alltaf til skips? Alltaf til skips. Alltaf í vinnu. Það stóð aldrei á því. Ég ætla nú ekki að fara að tala mig endilega, en ég man eftir í frá því að maður var gutti og var að hjóla hérna og var að fikta við sjóinn og annað. Mm. Nýr á bryggju þegar togararnir voru að fara. Mm. Ástandið á mannskapnum. Já, það var skrýtið. Það var rosalegt. Maður bara, sko, sem krakki, maður bara áttaði sig ekkert á þessu. En þetta ekki svo í dag? Nei, þetta í kari allt voru fjölskyldu með þannig lega sér sko og það svo mikið í búði fyrir menn að gera í dag með hvernig áður. Það var ekkert í búði að gera eitthvað kosti land. Leigubíllinn beit bara á byggni? Leigubíllinn bara rúnt í honum og þvælastu sveit þetta var eitthvað. Og drekka? Og drekka. Já. Það var dalti mikið að það. Já, menn kerðu dalti mikið að því. En þetta ekki til í dag? Nei, þetta er bara búið. En sko, núna þegar út komin í land, hvað ertu þá að gera? Hörðu, ég þarf nú helst að lengja, þetta að vera lengri sólarhringur til þess að komast yfir þess að þarf að gera, sko. Já, en það? Já, mér leiðist ekki. Það er einmitt talað að maður hefur heyrt það að fólki sem að hættir að vinna og kemst af aldur og þarf fram eitthvað tónum að það einmitt hafi svo mikið að gera, það sé svo margt sem að hættir að gera. Ég svo tími svo fljótt þar að liða, ég oft að hugsa, sko, til hversu fólk að mæti vinnu, sko, 8 tíma, þeir eru bara búnir, 1, 2 og 3. Já. Það bara klukkan á 4 bara, og maður veit af. Hvernig dagurinn hjá þér? Ég byrja að fara í sund okkur einasta mótið, 8. Þú ferð í sund? Og þú ferð á fætur alltaf svona snemma? Ég er vilt vakna svona 6-7. Já. Hleypa höndinum út og, já, tík litla. Já. Og svo ferð ég í sund klukkan 8. Sind alltaf 300 með það. Já. Ég hafði bara fyrir regla að vera ekki með ómikið og ekki á lítið. Mm-hmm. Þannig að maður er skildur að synda það, sko. Já, ég sleppi því aldrei. Já, hvað er það marga ferðir? 12 ferðir. 12 ferðir, já. Og svo? Síðan fer ég heim og svona hálf tíu að fyrir nýra hérna Bakaræ brúna. Þar sitjum við oft, hittum við strákarnir. Já. Bæði sjómenn og málarar. Iðnaðarmenn svona? Já. Já, og það er kaffi þar? Það er kaffi þar. Já. Svo finn ég bara þvæla að hittu þetta bara yfir daginn, sko. Já. Bara með hundana, sonir minn og tvo hunda og ég fyrst undir með þá. Já. En segðu mér, sko, það er talað það í sjómennskunni að þetta sé nú í rauninni mjög hættulegt starf. Já. Það er mikið reyndar, sko, búið að vinna í slysavörnum og öðru slíku. Já. Hefur þú orðið fyrir einhverju svona um borðu eða? Já, ég er búin að... Búin að með þig? Ekki tætt, ég fótborotnaði 1980 á Kaldbak, þríborotnaði. Og svo 2005 þá sló trolli mig niður eins og ég fekk henni bakið. Ég vil aldrei ná mér eftir það. Já, sló trollið þið niður? Já, ég bara fór hérna í síðan á mér, sko. Hentist í því? Já. Já. Það klemdi ykkur á tauganu í fótinn. Já. Og ertu búin að eiga því síðan? Já, ég var bara flýtt fyrir 5 sinum landatars. 5 sinnum í land, út af þessu? Já. Og ertu stoppað, sko, stífnar þá bara upp og getur ekki gert og þetta bara... Það fer ég bara í keng og bara... Og þetta ekkert annað en sko bara hvalir? Já, bara hvalir, sko. Einu sinni frá Dakla. Dakla? Já, í Afríku. Eða vestur Sahara. Varstu þar? Já. Og hvað varstu að gera þar? Við vorum að veiða þar á Margrétinni. Já. Það fór ég og ég var viku á hóteli þar. Það geymdur í viku á hóteli og svo flög ég með hérna Rússun til Vilnius og þá sagt þeim mig þú ferð svo með Rússunni bara, ætti einhver kona á móti þér og ég fór með heim og svo var ég á neinn í flugstöðinni maður og það sagði mig hvað er ég komið sko þá svo kemur kona og ég reyni að standa upp og
Og hérna, hann kemur að beint tíminn og ég fer með henni yfir í húsarna við hliðina á flugstöðinni og býð þar í 6 tíma. Og svo fylgdum út á völl og ég hafði flutt til Helsingi og síðan heim. Í King. Í King. Og var ekki takt að gefa þér við þessu en eða slíkt? Nei, já, jú, hann gaf mér þarna, það var Íslingur sem fór með okkur þarna Rossonu, sko. Hann, var, hann skoðaði meðunum sem ég hefði fengið, sko, hann hendi þeim, þetta var bara rusl, lét mér hafa eitthvað aðeins sterkar og ég mér leið betur eftir, sko. Já, og þetta eitt af 5 skiptum sem þau höfðu verið fluttur í land? Já, okay. svo var ég skorinn, fyrir rest, Bjarki skar mig og eitthvað svona, skar eitthvað frá taugunum, þannig að vikkaði eitthvað fyrir það, sko. Já. Og ég hef nú sloppiðlega síðan, sko. En máttu reyna á þig? Nei, það nefnilega máli, sko. Nei. Hefur þyrla, hefur þurft að fá þyrlu til að sækja? Nei, aldrei. Ég... Ertu fluttið milli skipa eða hvernig fer það þá fram? Nei, ég var fluttið fyrst á milli skipa eða út í norður í hafi, þá var ég hefur í fiskikar, hefur í flutningaskip og svo aftur úr flutningaskip hefur í Þorsteinn. Í fiskikari, það var ekkert að bera með neitt. Og svo fór ég með þeim til Noregs og flaug svo með þeim heim. Ég var að mannaskipti. Já. En ég var marga daga á leiðinni, sko. Marga daga á leiðinni Já. Og alltaf að steindra. Alltaf að steindra. Já. En fyrst þú nefnir Dakka, hvað er það, Dakla? Dakla. Dakla, já, að mitt. Og fleiri staði, hefur þú hérna, hefur þú ferðast víða? Nei, það er bara spánar og... Svo er siglingar Þýskaland, England og... Já, byrjaðu snemma á því, var það þegar þú ert að byrja, 15, 16, 17 ára, voru þá siglingar? Já, við fórum í siglingu á Kalbak, alltaf ekki fyrir jóli 71. Mm-hmm. Það var fyrsta siglingar í Jöfnum. Og hvert farið? Það farið í Grísby. Var það fyrsta ferðin þín til útlanda? Já, það sennilega fyrsta. Grísby? Já. Hvernig var það? Það var ágætt. Já. Það var djemma. Já, það hefur verið mikið djamið í söndum saman. Svo fórum við aftur á Kalbak. Þá fylgdu við skipi hérna á, ég held að við, hvað meðaltalið við 30 tónni hóli. Fylgdu við skipi á mittíma hérna og tá skagurinni. Og voru sendið til Tískalas með það. Það var ekki þetta að það var öll frist úr fulli hérna fiski, sko. Já. Það sem ekki veiði, sko. Já. Til Tískalas? Já. Og það er hérna, það var gaman að hafa líka. Já, voru þetta löng stopp? Úti? Já. Nei, þetta var ekki, mann ekki hvað þetta var, þetta ekki einn eða tveir sólæningar. Já, það var ekkert meira. Nei, það bara rétt að mér var að landa og svo veist þetta að fara út á flóðið einhverju. Já, já. Það var það. Maður hérna hefur heyrt sko sögurnar að þeirra menn voru að koma heim úr svona siglingum með sko góðgæti sem að voru, var ekki til og hérna heima á Íslandi. Já. Var það svona, voru þið að kaupa ykkur? Kiptum alveg óhemmi mikið yfir þetta. Annars var það á fyrr, sko. Það var kannski ekki svona setja siglingu sem ég fór. Ég var að pabbi og sæmi voru, sko. Það var bara, það veist ég bara starða sendlabíl til það flytja þetta heim, sko. Já. Fullt af Jakobskessi og ávöxtum og bara nefndu það, sko. Já, þú segir pabbi og Sæmi bróðir þín mannirblæð hérna hjá mér í spjalli fyrir hvaðum ári síðan. Mm. Sjómaður í húðahár og er kominn í land og kannski líka út af því sama og þú, það er að segja, skrokkurinn er að gefa sig. Já, já. Er það ekki rétt? Já. Já. Hvernig með fjölskylduna? Hvað fjölskyldóttu? Já, 4 börn, 1 fóstustrák og 3 sjálfur. Og 3 sjálfur? Býtunum við, hvað, þetta hérna, þetta er, Er þetta liðið þitt? Já, þetta er liðið. Kristján Arnórsson, Fanny Kristóttir, Kristín Freyr. Það vantar heitjana, alveg rétt, það vantar Palla. Það vantar Palla, og hvar er Palli? Palli er í Noregi. Palli er í Noregi, hvar eru börnin þín? Kristján er smiður hjá Tréverkadalík. Já. Og hérna, Fanny vinnur á, hérna upp á í, ég hjá Spennistöður, hérna, Á húsu aldraða ráta. Já, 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 já. Og Kristín á Snæfellinu. Hann sjómaður, já, já. Og Palli í Noregi, hann læri smiður þar. Já. Hvað sagðurðu þegar strákurinn fór að fara á sjó? Var það alltaf leið? Já, það skipt sér ekkert að því. Nei. Þeir verður bara ákveða það sjálfu náttúrulega. Já, þú hefur enga ekki stjórnað því? Nei, nei. Það var heldur ekki hjá mér þegar ég fór að sjó, það var ekkert að... Var enginn sem að gerði athugasemdir?
Hei. Mamma þinn hafði nú sendt Sæma, eldri bróðu þinn og sjó. Eða ekki sendt, heldur þú, hún alltaf var heima og vissi þegar hann var að fara. Og á, þú átt sko fleiri bræður. Já, Steina. Já, og hann sjómaður líka. Hann var sjómaður líka. Já, og hann komin í land. Hann komin í land. Þannig að þið eru þrír bræður, allir sjómenn. Og pappi ykkar sjómaður líka. Já. Og það vorum í allir sem við djöpum líka. Nú? Básmenn, sko. Básmenn? Eins og pappi var. Já, já. Þú hefur semst ekki farið í sjómannaskóla? Nei. Nei. En bátsmaður, hvað gerir hann? Hann er með yfirmaður á annari vaktinu, semst, móti öðru stýrimanni. Já. Hvað gerir þú? Vinnur mikil minna eða stjórnar þú bara? Nei, maður vinnur alveg svo hini, sko, bara. Já. Að bara stjórnar vinslunni. Já. Eða því. Já, því gerir það. Stjórnar þú þá, sem sagt, niður í vinslunni? Já. Og upp á dekki líka. Og upp á dekki líka, já. Þegar við erum að hífa á þess áttar. Já, já. Stjórnar öllu bara. Já. Og er þetta ekki bara það sem að menn læra af reynslunni? Jó. Ég lærði nú bara, síst, þegar ég var fyrst látt að leysa án á Kalbæk, þá veit ég lært á fyrsta túrnum bara nánast allt. Já. Það varstum að taka ábyrgð. Já. Maður varð bara að læra þetta. Hérna er ég með mjög magnaða mynd af þér. Já, til Japan. Með permanent. Hún er permanent? Já, ég var oft með þetta einnig alveg. Fyrstu, fórstu að horfinn sem stóðu að fyrst permanent? Ég fóru bara til Hadda Rakkar og hann bara redda þér. Og svo, var þetta í tísku þá eða? Já, þetta bara, já, það gerir þetta. Já, já. Strípur og Haddi, við fórum út til Hadda, sko, þá henni var hérna í brekkutinni. Já. Þá var alltaf með pokaborðinu sem voru svona brúnir bruskurpokar. Já. Bréfpokar. Það var skrifað að skrapp í burtu, kemur til hálftíma, lokaði dag og allt. Svo þegar sá okkur var að koma, þá var alltaf í bókun að leita, lokaði dag. til að hengja hurðina því að það var bara lokað. Já. Dregið fyrir, sko. Já, svo, þegar þeir komu. Já, við vorum kannski margir og hann var að klippa okkur allar kannski. Já, já. Svo söng hann í mækinn og eða þessi klippu þetta, sko. Já. en þér finnst þeim þetta ekkert vandamál. Tíminn fljótur að líða. Já, gríðar fljótur að líða. Og þeir leiðist aldrei? Nei, mér leiðist ekki. Alls ekki. Heyrðu, við skulum fara að ljúka þessu. En, sko, ég ætlaði að byrja það sýna mér einhvern hlut, en þú gleymdir honum, sagði við. Já, ég bara stein gleymdi að finna einhvern hlut. Já, já. Hvað heldur að sé þá? Bara vísa hvort við? Já, ég sagði það. Já. ekki vænt um það. ekki vænt að vísa hvort við? já. Já, já. En hvernig svo staðan hjá þér? Ég meina, ertu með lífeyrissjóð eða þess áttar? Já, ég... Það er svona gremst að vera að hlusta á fólk vera að rakka þessa lífeyrissjóðin er. Já. Ég sé bara að ég rakka Guði fyrir að það borgaði lífeyrissjóð. Já. Og hefurðu borgað lífeyrissjóð alveg frá þú byrjaði sjó? Já. Þannig að þú... Ég borga mikið lífeyrissjóð og ég fæ mikið út til lífeyrissjóð. Þú fær mikið úr lífeyrissjóð? Já, mjög annan. Já, þannig að það er ekkert vandamál með það? Ekkert vandamál. Nei. En fólk fær ekkert mikið úr lífeyrissjóð að borgaði ég. Það er ekkert flókið. Það er ekkert flókið, nei, ef þú borgar ekki sjóð. En ég er náttúrulega búin að borga á heim í þetta. Mm. Og ég fæ bara vel úr hún. Já. Já, það er gott, þannig að það nægir þér alveg. Það nægir mér alveg, já. Já. Og hvernig sérðu svona næstu tíma hjá þér, næstu ár? Ég er bara, það er bara bjart framöndan. Bjart framöndan? Já. Þú bara fyrir sundið þitt? Já. Gerir það sig? Ef ég fer ekki sund, þá er eitthvað að. Heyrðu, það er gott, það er gaman að spjalla við þig, gangi þér vel já, og hérna þakka þér fyrir spjalli bara. Og ég, já, maður segir við sjálfan sig, byrja 15-16 ára sjó, mér finnst það að vera alls við djast. Það er bara seint á þessu tíma, sko. Sæmi bara, ég held að það verið 13 ára að byrja og fleiri hans aldrei, sko. Skal sjá. Flottur. Kristín, takk. Já, það er svona leys.